Comhoibriú an Phobail. Bhí moami ag siúil in na cara lá amháin sa bhalla mór. Bhí cuma uafasachar an bhalla, agus bhí broscar le feiceáil gach áit. Bhí sé déistiúnach go raibh a leithéid de grochmháil ar an ceantar. Thocraigh siad ar chuidiú. Bhí cruinniú ag comhairle an Phobail a halla an bhalla. Dúradh an cruinniú go raibh glanta gan le genú chun saol sóisialt an bhalla a dheosú. Déantaí gach duine go raibh sé táhachtach ara a thabhairt dar d'impleacht. Thosaigh muid ag glanú agus ag bailiú broscar an bhalla. Chuirmuid boscaí brúscar ar an phríomhráid. Rinne gach duine trí an éireacht an áit a glanú suas, mar a dearann seanachil ní neart go chur le chéile. Chuir siad rangan na ceol ar siúl don na seanóirí. Bhain siad ansoltas. Bhí na gardaí caint faoi conas slandáil sa bhalla a dheosú. Ghlach cuid daoine páirt na himachtaí, agus biú go mór an éireacht. Corú rangan na cócaireachta, réabhaireachta agus gariadaireachta ar siúil sa cheantar. Thuaidh lean daoine go dtí na rangana. Bhain muintear an bhalla idir taithniú agus tarbhah as na himachtaí a lig. Bhí ahas an dó an orainn nuair a fuairmuid an chéad áit i gcomartas na Mailte Boga. Fuairmuid seic €2,000. Bhí sé speisialta gur tháinig an pobal le chéile chun an ceantar a dheosú.